kahumri atum do-an aphanta kardom nangpajir-iklo, kardom nangpajir-iklo. Seng Karong content kepaklang kejui dam ne jirpo atum pen, jirpi atum pen ining cheparong kaike. Ne jirpo Chandro Enghi, ne jirpo Dhorom Teron, ne jirpo Rajesh Engleng, ne jirpo Wilson Jangpo, halatum aphanta kaiketa ning arong-o. Halatum nangcherapdun-o, lasi sengve arong-o. Actress abangpi Bhagawati penta chetong. Actor akehai Mukrang Bey penta chetong. Dancer akehai po Kiridon alang penta chetong. Ining arong-o. Welcome to Sarlongki Teron YouTube channel. Welcome to Sarlongki Teron YouTube channel. Yeah. Pini neli Sarlongki Teron ining arong-o, athe rat atum nangkachinghon ajoine 1K subscribers plengdetlo. Yeah, plengdetlo. 1K subscribers anta sose nangkambomlo, viewers ta nangkambomlo. Jiri kedeng ahavar sose pachethang nang ho. Ne Sarlongki Teron kaiketa neli rong arongri aphan kepaklangji aphan bor-iponpo, lasi rat kedo-an nangcherapdun tha ho. Choningrilo nanglitum aphan kaike arni tame ho. Kardom nangpajir-iklo yo. Diphu City represent Teron aphansi choningrisi nangpalun pilo. 1K subscribers kepleng alun. Yeah. Welcome to Sarlongki Teron YouTube channel. Yeah. Ne ining charong-o, Jiri Kendeng ME School along kedun ta jirpi jirpo penta chetonglo. Teacher atum ta chikime o-o, nangthan parjume o, nangthan pame o-o ajoine neli ta thekdunbomlo. Yeah. Langsun along kejui dam esengve cheparong. Jirpo jirpi atum pen kangne kangne kelun kekan do-o kaike arong. Yeah. Pini neli YouTube channel 1K subscribers kepleng alunjir lahenlo. Kardom nangpajir-iklo nanglitum aphan dei ho, dei ho.